Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, kuv hnav khaub ncaws li no tab tom yuav mus ua hauj lwm, tab sis kuv pom ib daim video nyob rau hauv xov tooj no yom. Kuv yeej saib pom hnub i lawm thiab, tab sis tam sim no kuv ho pom uas tus kwv Qaim Hli Nrig no nws muab coj los hais, ces yog li ntawd kuv yuav muab coj los hais ob peb los rau saum huab cua saum no na. Nej sawv daws xav saib puas yog li kuv hais na. Tus kwv Qaim Hli Nrig no, nws muab nim no txoj kev Hmoob haus dej haus cawv es sib txhaum dej txhaum cawv na, ib yam li uas, ib yam li qhov uas nej pom ntawm no na, kuv muab rau nej saib na. Tej tshoob tej kos no ces yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li cov. Txoj me kev muab dej muab cawv coj los sib iam sib lom li no ces yog ib qho niag kev cai uas kho tsis tau kiag li na. Tsis hais teb chaws vam meej xws li teb chaws Amelikas no los mus rau cov teb chaws tseem nyob rau tuaj qub qab, Thaib teb, Nyab Laj teb, Nplog teb, mus rau Suav teb los tib yam nkaus. Tej nyuag no no ces tej nyuag lam tau lam ua, tej nyuag lam muab sib txhaum. Nej yeej pom yom, kuv xav tias txhua tus yeej pom lawm na, hais txog cov qaug dej qaug cawv ob tug na, lawv muab coj mus tso ua xij zoo nkaus li tsis hnov lawm, sawv daws mas zaws tsis paub hais li na yom. Kuv kuj tsis paub tias nyob qhov twg, tab sis tas li kuv saib mas tej zaum yuav yog sab Xeev Khuam na yom. Mus haus dej haus cawv sib txhaum, qhov ntawd yog dhau kev cai lawm ces mus tom hoob mom pab. Ces hnub no tus kwv Qaim Hli Nrig nws muab coj los mus hais, ces qhov kuv pom hais tias nws hais mas yeej yog lawm, tab sis qhov kuv pom hais tias nws hais tsis yog na. Nws muab nws hais ib lo hais tias peb Hmoob txoj nyuag kev cai no mas yeej tsis zoo. Peb Hmoob txoj kev cai no mas tsis zoo. Nqe no yog nqe kuv pom hais tias nws hais yuam kev na, nej xav puas yog li kuv hais? Peb txoj kev cai Hmoob mas yeej zoo, yog tsis zoo ces peb thwm ces yeej tsis pov puag peb loj hlob los li no li na. Tab sis tus tsis zoo mas yog tib neeg xwb os, tsis yog tim txoj kev cai os. Vim li cas kuv hais li no na? Kuv kuj yog ib tug coj kev cai Hmoob thiab kuj tseem yog ib tug tuav kev cai Hmoob. Nyob rau ib thaj tsam no los kuv yeej yog tus tuav tswj kev cai Hmoob 18 xeem neeg.